Patmi o kereng lem sa tumpatir pi ponsi ke cho hormu COVID-19 ke longpen containment jun ke doara na tumaphan kapajir pon. Nomati constituency kapar lopon Haripura rumarong lapen kurmia rong la rong nia rong pen bang hokebra troxy COVID-19 mati corona vora keso ke longpen ajok Patumi pen containment jun bipon nangkok lason si o kereng lem sa tumpatir pi ponsi sanghan containment zone ke do arar tumaphan pajir damlo pir thea dangalong ka che thangplu corona awora kiso mate COVID-19 akiso kaphere me ajok ke do ke dam la pen ki claim ke dam ka 6 stack penang an nang dolo lason si nomati constituency ka parlo pon Haripura rumarong lapen kurmia rong la rong nia rong arar tum COVID-19 mati corona avora kiso ke long lok ajok patumi pen containment zone dipon nangkok lo lason si Haripura rumarong along pen bang thongket lapen kurmia rong along pen bang thongket COVID-19 positive mati corona avora kiso longpon lo lasi local MEC mati Karbi Anglong Mas Council Deputy Speaker Ritesh Inhi Tong Sikot pen ok kereng lem satu mafan kapin khatpon si labang sorting si ok kereng lems chairman Anil Bepen Japon limsi adon sanghan phiru ya the ke cho jang thu lapen ingti hai hui containment zone ke donang arar tumafan kapajir dam lason si haladak rong ni arar tum Karbi Anglong Mas Council Deputy Speaker Ritesh Inhi lapen ok kereng lems at tumafan kurwang thu lapen kachoro pajir pon thu tiana rong pen rajibe sai hamlong bir tanang pale Haripura kurmigang lapen rumagang containment zone doko ka joini alang tuhan kerap kebang la kerap nang pila ki alang li pancuru riun alang li deputy chairman ake Ritesh Inhi phan alang li hin pen ke cerap bun pen pini alang Haripura rumagang lapen kurmigang kadang we pen 57 house do lapen 50 house ta kadang we da positive si man ero silatum han pini kecho hormu alu sang pen cenglok phiru athe ingti dali lapen soyabin hai hui jangthu kadang we pen dirtum 57 house phanang thon nasipini alang thani kurwang thupajir lo lal selang han choroi